Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, tsawrkhav aqda da nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq maqjaw minav-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Bawrtsanq seqmq povlav parlar-awr, tsawrhaqzaq daefjeq daefkawv khawf parlar duidui luf gar yamawr-eu ma. Yaq oeq huiqlar, yan oe byae, ar or manrlar, yanrshuif caeq laer daqtaq-euq aqkaq-euq dawqdaq tsaq duidui mae. Ar or manr-eu yawqnan navluf, of-or, of-or laer manr duidui luf gar yawqghaq navluf yagaq luf mae. Teugar durni, Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq tersar khawf jaqlaer lafkhoer nae maqaer, tsawrhaq irkeuv larkeuv larkeuv-aer, tsawrjeuq yawqjeuq navluf, yawqha tsawrjeuq-anr yawqha jagaq aergaq luf mae. Ar or manr-eu lof-aer manr gaq aergaq luf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq heulof-aer aertaq-euq mae. Gawqjawq yawgor deuq ya awv le, ghaqlawq yawnaf deuq ya jmr lar, garma garghanq deuq yadawr lar mae laer aertaq-euq mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, daega paw jawr-eu deuq guiqlanq dawq yagaq-eu lof-aer, gawqjawq gawqdur paw jawr-eu deuq maqaer, logur uqdu jawr-eu deuq maqaer, ghaqlawq doeni, garma garghanq doeni-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq yaya-eu aryamq keuvlar-euq mae. Yawqgar navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yagaq doeni gawqjawq ghaqlawq daema doeni-anr tsawrhaq kharjawr gar gaqkeuvni yamaeq keuv-ir mae laer Yorhaq aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, gawqjawq ghaqlawq, gawqjawq gawqdur daema laer maqtser pavni, tsawrhaq kharjawr kharjaq keuv gar keuvni-anr ir-awr maeq-ir laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khaertaq yaf-eu mae. Teumirnae, iqnan khawf jan-eu tsawrhaq deuq-anr khaer-eu mae. Aerkhawf, jan-eu hawr-eu maqjan-eu-aq, yagaq-euq khawf maqnar hageuf nar, maqjan nar, maqnar hageuf-eu deuq-euq gar mae. Maeq-eu deuq-euq gar maqngeur-a. Maeqnaeq-eu deuq-aq, jan maqjan khawf yamaeq-eu gar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirkhanq doeni-anr yabi gaq keuv doe mae. Khoernar, arshaq shaq-eu arnan aryamq keuvle taef-a laer aer-eu mae. Iqnan-aq, tsawrkhav aqda da nya-eu tiq ghaq-euq garkawv maeqnaeq ma. Kalizaq-euq tsawrkhav aqda deuq aqjeq jeq yapyeuf, aqjeq jeq yamr ta. Tsawrkhav aqda laer aer-eu aqgeu deuq-aq, aqgeu deuq-anr aermawf ta. Saqlaq geuf-eu deuq, saqlaq lor geuf-eu deuq hawr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu geuf-eu deuq heudeuq-aq, tsawrkhav aqda-anr dur mae. Teubaqda nae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq yapyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawfjir nymrjir-euq pirma yapyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq yapyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nymrjir-anr maqaer, yawfjir-euq nymrjir-anr maqaer, sanqpaq yapyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, miqzaq-euq khaqdzerzaq yapyeuf mae. Miqzaq laer aermawf-eu jeq-aq, yawqha hawluf pyavluf-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu deuq-anr taf-eu mae. Kof jeq tiqjeq, teumirnae Kalizaq armur-euq aqda yapyeuf mae. Tsawrkhav aqda danya-eu tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer yapyeuf ta laer aernar, Aqda Miqyaer-euq zaq marmar ni pyeuf-eu maeqboeq taef-aer maqngeur. Yawqha-anr dar-eu mirnae mrbuq mrlaw-eu laer taef-aer maqngeurni, arbawr khoerjeq nar, arsiq khoerjeq yabi siqdov le-eu mae. Yawqha-euq zaq-eu gharduq aqda danya-eu Miqyaer-euq zaq yapyeuf mae. Yawqha-euq zaq laer aer-eu-aq, Kalizaq armur-anr taf-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq sar-ir tiq ghaq, tsawrkhav aqda danya-eu tiq ghaq-euq zaq-anr dur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tiqpav na deuq-aq, aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu mirnae, khoerdeuq-anr aqyawf Miqyaer zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq bif-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq mar mar ni Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Tsawrkhav aqda da nya-eu tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer yamr, aqjox-aer yapyeuf ta. Yawfjir-euq pirma yapyeuf mae. Yawfjir sheuq-awr, yawfjir-euq danyar Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr tanqshar-eu gar yamr mae. Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer, Yawrbav yawqshawr navluf jaqbyawr kharlawr ngae, aqyawf shawq aqyawf uqshawq yawnav-aer tur-awr, aqyawf-euq zaq yawqghaq navluf-eu gharduq lawr-eu shaer-eu jeq mr-awr shawr naeq-eu mae. Aqyawf-euq zaq tiq ghaq na, Miqyaer-anr banq-eu jeq maqnoeq maqdur-aer mrbanq mrlaeq-eu bawle laer, Yawrbav khanqlanr-eu mirnae khoerlof-aer janr-eu mae. Teugar durni, tsawrkhav aqda da nya-eu tsawrhaq tiq ghaq khawf, yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq sar-ir tiq ghaq Miqyaer-euq garma canlaeq-awr mrlaeq mrca-eu bawle laer, khanqlanr-eu lafkhoer Miqyaer-anr tiqkhaeq maqtaq ni guiqlanq yashar, uqduq tanqnymr-anr yasheuqghae-awr, Miqyaer-anr tanqshar-eu gar yamr-eu mae. Yawrsuv yawhuiq 24 yawnyir 15, yawhuiq 24 yawnyir 15 lafkhoer, Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqyawf-anr uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr uqduq tanq nmr laer nawmaf noeqcaev-awq. Maqsoq boftaq mir mirkhanq-anr nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-eu miqyaer deuq-anr tanq nmr lor. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf-eu mirkhanq heukhanq-anr jawr-eu Aqmawrliv tsawrjeuq deuq-euq tanqpanq aqma miqyaer deuq-anr tanq nmr lor laer noeqcaev-awq. Ngar khawr ngaq-euq miqshawr yadeuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr byaer-awr, Miqyaer nuideuq-anr ngamaf tiqjawr-iq uqduq maqtanq. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq hawr-eu ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav geuf gar nae sheuqdov naeqlaf-awr, aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq ngamaf yamawr-euq ma. Ngamaf larcaev laf-euq mirkhanq yawqkhanq navluf lafkhoer aqyawf ngamaf-anr hawpir naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, ngamaf khawf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. Aqyawf-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsawrkhav aqda da nya-eu tiq ghaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq danyar geuf-awr, yawfjir-anr maqaer, Kalizaq-euq armur pyeuf-eu yawfjir-anr maqaer, yamaeq-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 6 yawnyir 7, yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae bif-eu zanrdawq khofdawq deuq-anr taqngae laer maeqnaeq-eu mae. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-iq taqngae. Zanrdawq khofdawq khoerdeuq nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Irkanr jawr ngae maqaer, garmanr kaq gar ya ir ngae maqaer, ghaqnaq naqluf ngae maqaer, gar mrluf ngae maqaer, zanrdawq khofdawq khoerdeuq-anr guipov pov-awq. Nawmaf maqya ngaer ni, lafdu-anr paf-awr, narkhawr-anr geuf-awq. Nawmaf-euq nymr larghov banq-anr maqaer, kmrcaer ghovsov banq-anr maqaer, boftaq-awr bijav-awq. Nawmaf yawdaef khardaef-eu aryamq lafkhoer, nawmaf myavnuiv nae ya hawmawr yaf-eu jeq-anr maqya ngaer byovni, yawmuiq paq-aer yanr-awr daef-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq-anr garkawv khoerdeuq jawr maeqnaeq-awq laer maeqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nymrjir khoertav maqaer, yawqha-euq yawfjir nymrjir khoertav maqaer, sanqpaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq yawfjir nymrjir-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq danyar dan-awr, Miqyaer-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur khoertav yawmuiq-aer uvlanr-eu sanqpaq yageuf mae. Aqjox-aer ya uvlanr nya ta laer aernar, Miqyaer-euq danyar dan-eu yageuf-eu baqdanae, yawqha-euq yawjir nymrjir-anr miqshawr yaq-anr yawmuiq-aer uvlanr nya-awr, yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha-euq yawjir nymrjir miqshawr yaq-anr jeqhuq maquvlanr nya nar, Miqyaer-euq yawqjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu miqshawr yaq lof-aer pyeuf-eu deuq-anr aqjox-aer uvlanr nya-eu jeqhuq, yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr ya uvlanr nya mae. Maqngeur nar, Miqyaer-euq yawqjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur-anr maquvlanr nya. Kalizaq yawshuif maqya pyeuf-a. Maqngeur nar, nuima huiqlar-awr naef saqdaq khaer-eu khav-eu uqmov uv-ir nmr. Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi tiqjeq-iq aerkhar maqya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Maqngeur nar, aqcawq nae ja bu ja doer gar yadaq-awr, naef saqdaq-euq lanrju-anr paqler nmr laer, 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 43, yawhuiq 10 yawnyir 43 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhaq yageuf mae. Huiqmawf manrmawf-awr aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu yaqkhaq yageuf mae. Teumirnae, tsawrkhav aqda geuf-eu, tsawrkhav aqda da-eu tsawrhaq tiq ghaq, Miqyaer-euq yawqjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armaf armur gharduq nuima dzeurlov ni ghae-eu lafkhoer, Miqyaer-euq danyar dan-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar uqduq tanqler-eu yasheuq ghae naeq-awr, Miqyaer-anr tanqshar-eu gar yamr dan-eu mae. Yawrbav aqyawf-euq zaqdeuq gharduq yawqshawq navluf uqshawq yawnaf-aer tur-awr, Miqyaer-anr tanqshar dan naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqdir mar mar ni ghae-eu miqzaq-euq khaqdzerzaq yapyeuf mae. Heu-aq, saflar paw-anr taf-eu jeq, shiqshaq jir pawnae aqdui ghovshaw nyani maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Miqzaq pyeuf-eu ghaq Kalizaq armur mae. Khaqdzerzaq pyeuf-eu ghaq tsawrkhav aqda da-eu deuq mae. Uqduq-aq, Yeqsur Kali mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-awr, Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq Yeqsur-euq ghawrmawr-euq arsaer deuq pyeuf mae. Teumirnae, khaqdzerzaq geuf-eu heughaq arsaer heudeuq-anr tiqsaer sair tiqsaer maqbi cawv-ir ni gaq-eu lafkhoer ya lavsav naeq-eu mae. Teumirnae, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav yageuf mae. Heulof-aer lavsav nya-eu khaqdzerzaq ghaq-anr Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Kalizaq armur ghawrmawr-euq uqduq-aq, Kali mae. Uqduq pyeuf-eu Kali-euq ghawrmawr-euq arsaer pyeuf-eu tiqsaer sair tiqsaer yawzeu baw-eu lafkhoer, tiqsaer-anr tiqsaer yawmuiq-aer yatsof cavtaq-eu mae. Khaqdzerzaq pyeuf-eu ghaq khawf, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr gaq-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf yawqha-euq miqzaq lof-aer pyeuf-eu Kalizaq armur-anr yagaq mae. Shiqshaq jir-anr taf-eu paw aerlef nar, khaqdzerzaq miqzaq-anr gaq-eu lof-aer, Kalizaq armur-euq khaqdzerzaq geuf-eu ghaq khawf, Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tsofcav luf-eu arsaer lof-aer dur-eu tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yagaq mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 21, 28, yawhuiq 5 yawnyir 21, 28 lafkhoer teulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 27 hawr-eu 40, yawhuiq 22 yawnyir 27 hawr-eu 40, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq-eu dawq khoerdawq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae khar maeq khar tsov-eu dawq dawqtawvluf, zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq lafkhoer tsafler jir-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Arsaq saq-euq kof jeq tiqjeq-aq, zaq-euq aqda yapyeuf-eu jeq mae. Shiqshaq jir paw taf-eu paw sharnoeq nar, yaqciq yaqcu mr-eu aqda aqma yamaeq yatsov naeq-eu mae. Nyir ngae nae maeqnaeq nar-aq, aqma aqda nae maeq-eu jeq-anr zaqdeuq maqngaer-eu uqtaf, garma khoerkanr-anr nae maqdov ir-a. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqda deuq yawqkhar-eu ya-anr maeqnaeq ngae, zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Yaciq yacu mr-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof-aer yawmuiq-aer maeqnaeq-awr khaertaer-awq laer aer-eu mae. Heulof-aer durni, saflar paw-anr taf-eu jeq khawf, saflar paw-euq aqda pyeuf-eu ghaq, Miqyaer-euq danyar mrdan-eu Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu ghaq, yawsanr khof jav-eu lof-aer, Miqyaer aertaq-eu lof-aer maeqnaeq tsovnaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur nae biftaq aertaq-euq dawq dawqtawvluf yawmuiq-aer narhaq geufni yamaeq yatsovnaeq-awr, Miqyaer-euq danyar yadan-eu mae. Miqyaer-euq danyar dan-eu ghaq, yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu Kalizaq deuq nuima paerlar paq-aer, nuima cawv paq-aer maqya janr-a. Tov lof-aer janr nar, yawqha ghaq khawf, Miqyaer-euq sarjax-anr maqyeuf mirnae, naef Saqdaq nae lawrju khmr-euq gar pafler lanrler-awr coq-ir nya mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq jav-eu lof-aer, Yeqsur nae maeqtaq-eu lof-aer maeqnaeq-awr ya sheuqghae-eu mae. Tov lof-aer yaq-euq aqda yapyeuf mae. Uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Kalizaq-euq tsawrkhav aqda da-eu aqjeq jeq yapyeuf ta. Tiqjeq-aq, yawqha ghaq mar mar ni ghae-eu Miqyaer zaq yapyeuf mae. Miqyaer zaq pyeuf-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq pirma yapyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq danyar tsawrkhav aqda khawr-eu khaqdzerzaq yapyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nymrjir-euq sanqpaq yapyeuf mae. Miqyaer-euq pirma geuf-eu jeq-aq, Kalizaq armur danyar guiqlanq shardan-eu khawr-eu, uqduq tanqnymr-anr dav-eu khawr-eu, Miqyaer-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur gharduq Miqyaer-anr tanqsar-eu gar yamr mae. Nawq heu zaqdeuq uvdeuq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan cantae ni maqbi ngaer ni, aqmyanluf noeqtaq nyani, irkanr jawr ngae khawf, garmanr kaq gar ya ir ngae khawf, ghaqnaq naq ngae khawf, gar mrluf ngae khawf, gui pov pov-awq laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, zaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf-euq zirjir ngae keuvni maqngaer-a laer, maqngaer ler-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqdanae Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, maqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, maqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar